izumazi yeza bayakho ya zimbala kakhulu. Amen. Ephupheni lakho noba belibi kangakanani abantu bangakuwo aninzi kakhulu. Umkhosi osezulwini okhutshwe ngenxa yakho okanye ekhutshwe ngakamzimba wakho bethile ngawo kamoya mnithi kakhulu. Haleluya. That is why wave wayothixo kethela u-Isaya wathi awukhona sinye isikhali esixhonxele wena esibulele wena esawuphumelela. Haleluya. Because iphupho lakho ufetheni lifezekisekile. Wabona lo mkhosi uba bangakuthi baninzi manyanya. Khona yomphupha awuthi uGideon wena umkhosi omninzi uthi igaba hayi ba-over kakhulu wathi mabanga baye emlanjeni ujonge uba umuntu uzosele kanjani besele emanzini na. Amen. Kanti uzama ukuphungula inani labantu abazoyolwa behambe noGideon ngoba abantu abangakuthi baninzi. Amen. Ungabala bedli bose sibambala kanti sibaninzi. Njengoba kukhona ivesi ithi xa uthixo angakuthi ngubani ongasichasayo kungenxa yale ndawo ithi xa sibabike sibathathu uthi ungowenani ayithi ungowesine xa nibathathu ayithi ungowesithathu xa nibabini ithi ungowenani. That means ngamanani. Khona abanye bafo ukuthi abegula benecorona kanye beneqhego bakhutshela ngaphandle kodwa enosula abantu manje ne-quarantine. Amen. Phaa bombe akho kutya bakho namandla asinda ne-treatment yesisigulo savele sifele apha kubhetele ebi nto sifele apha okanye siye babo banenyama phaa phakathi banegolide phaa banemali banokutya banembiza banesitofu. Amen. Bavumele nabona okay hayi masihambeni manje siye phaa noba vele basibulala noba basibethile noba basithele basiyeni phaa kube ndaba sihlaleni nje. Amen. Into bayayifona abantu. Amen. Kodwa njengoba bayifona nje bathi nebabona bavumelana uba siyaya bathatha amanyawo unyawo leqanda lesibini lesithathu uthixo wavele wongezela ntoni izingqi zabo bathi bebayi-4 abantu ba-8,000 ngoba abantu bangakuthi bangakanani. Haleluya. So ephupheni noba uzibona wena uleqwa ubungaleqwa uwedwa ubelekana nabantu abaninzi baphi basezulwini. Haleluya. That is why